Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 7 hta na rai nga ai. Shaloi shi a sape 12 hte hpe shaga la nna, n san n seng ai nat ni hpe shaden kau lu na hte, machyi makaw ana ahkya amyu myu hpe shamai shatsai ya lu na ahkang, shi shanhte hpe jaw ya wu ai. Dai kasa 12 hte a mying ni gaw, yawng a shawng e Simun ngu ai Petru hte shi a kanau Andrea, Zebedi a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan, Hpilip hte Bartolomeu, Htawma hte kang hta ai wa Mahte, Ahpa-u a kasha Yaku hte Htadeu, Kanan kahtawng masha Simun hte shi hpe ap kau ai wa Yuda Iskariut ni rai ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe shaga la nna, chyeju atsam law law hte ahkang aya jaw da nu ai hpe, anhte kabu gara shiga hta na la lu nga ga ai re. Kasa ni lu ai ahkang aya hte chyeju kumhpa ni atsam marai ni gaw, kabu gara shiga hte Karai Kasang a mungdan lam hkaw tsun na matu ahkang aya, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ya na matu atsam, nat Satan hpe shaden kau ya na chyeju atsam, myit malai lu ai ni hpe shut hpyit mara kaw nna raw dat hkyem sa ya na atsam, hpaji byeng ya hte hpring nna Karai Kasang a nyan marai hte hkaw tsun lu na chyeju atsam, lamik kumla madun lu na atsam, nawku hpung hpe gawde da lu na ahkang aya, Chyoi pra ai Wenyi a chyeju kumhpa hkam la let, Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun lu na atsam marai, ndai zawn re ai ahkaw ahkang hte atsam marai ni hpe ap ya nu ai re. Kasa ni gaw ndai ahkaw ahkang hte atsam marai ni hte Karai Kasang a kabu gara shiga hte mungdan lam hpe hkaw tsun gat hkai nna, dai ni na aten du hkra, Hkristan ni law htam wa ai hpe anhte mu lu saga ai re. Anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni mung, kasa ni lu tawn da ai ahkang aya hte chyeju atsam ni hpe hkam la lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe kamsham kamhpa ai myit kaba hte ndai chyeju atsam ni hkam la let, sasana magam lam ni hta mung shakut shaja shang lawm nga ga, ngu nna yawng hpe n-gun jaw mayu ga ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga law.